Ducatisti vi aspetto in tantissimi, Tribuna Ducati, sabato e domenica venite, tifateci. Spero di riuscire a fare una bella sprint, ma intanto venite in tanti che fate il tifo e ci divertiamo. Ciao. Perhelatan MotoGP di Mugello adalah awal dari periode yang ditunggu-tunggu oleh semua penggemar olahraga yang dalam beberapa bulan ke depan akan mendukung tim sepak bola nasional Italia di kejuaraan Eropa Jerman. Ducati mengusung konsep berbeda dalam balapan di kandangnya MotoGP Italia. Akhir pekan ini, mereka akan memakai corak Azzurro di motor dan baju balap untuk menghormati olahraga negara tersebut. Tim Ducati Lenovo akan berlomba dengan motor yang dicat dengan warna biru, warna klasik tim nasional Italia. Dalam siaran persnya, Ducati menginformasikan bahwa Desmo Sedici GP24 dari tim pabrikan Ducati akan turun ke lintasan sejak warm-up, Minggu 2 Juni 2024 pagi, dengan desain khusus yang dicirikan oleh warna Azzurro dari tim olahraga Italia, dengan detail warna biru, putih, dan emas. Selain itu, semua pembalap Ducati Lenovo Team akan mengenakan jersey biru, begitu juga dengan pembalap Francesco Bagnaia dan Ania Bastianini yang akan mengenakan baju balap dengan warna yang senada dengan motornya. Tim nasional Italia memberikan emosi kepada jutaan orang Italia, dan kami merasa kami melakukan hal yang sama saat balapan di akhir pekan, mewakili negara kami di sirkuit di seluruh dunia. Untuk Grand Prix kandang kami di Mugello, kami ingin menciptakan hubungan antara semangat merat yang menjadi ciri khas kami di lintasan dengan warna Azzurro yang menyatukan kami dengan olahraga ini, jelas Mauro Gracile, Direktur Olahraga, Pemasaran, dan Komunikasi Ducati Corse. Perhelatan MotoGP di Mugello adalah awal dari periode yang ditunggu-tunggu oleh semua penggemar olahraga.